Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde pa tudu mundu. Ta spera ma tudu algen sta dretu. Ta spera ma oji é kuart... Oji é kuarta-fera? Oji, oji é kuarta-fera. Ora si. Oji é kintu, bebê. Ta spera ma tudu algen sta dretu, tudu algen sta na pas di Deus, ya. E asin, nos tudu ki sta li, nos tudu nu sabe modi ki nos kauverdianu é fetu, nos tudu nu sabe modi ki nos nu gosta di dinheru, nos tudu nu sabe modi ki nos é kapas di trata nos amigus, nos tudu nu nu sabe. Si si nos kauverdianu ta pega si mulher dintu kasa ta sota ku po, Si omi ta pega si fiju, ta sota, ta mata, nhos ka sabe ma kabuverdianu traves di dinheru ka nporta ti di da kadera. Nhos ka sabe kila? Nhos ka sabe? Tudu mundu sabe ma nos kabuverdianu nos é un rasa ki mas gosta di dinheru. Anos é, anos é, bo ta intende? Nos ten un kusa ki N ta kre pa nos tudu nos kabuverdianu pa nu da konta. Timenti bu sa ta meste ajuda, timenti bu sa ta prisiza. Bo é santu. Tudu algen gosta di si ta fla si, Nelson meste un ajuda. Timenti N ka da-u, timenti u ka atxa kel ku kre, ami é un santu pa bo, tudu mundu sabe bo kela ka ningen ka meste. Tudu algen sabe, é ka tudu algen, maioria, tudu algen sabe ma kauverdianu a ki meste un ajuda, o a ki meste zekinha, o a ki meste inbarka, o a ki meste un kusa, nos é kapas te di da nos kadera. Bo ta intende? Nos é kapaz te di txora. Nhos ka sabe kila? Kabuverdianu traze di dinheru e ka nporta mata kabesa pa e mata algen. No, pa e mata algen. Bo ta intende? Tudu algen sabe. Mozinhu, ten algen ki prisiza ka ta djudadu, ten algen ki ta konta mintira ta djudadu. Ami é un di kes ki ta resebe tantus mensajen ki gosi nen ka sta mutu liga mas pamodi Mas mas bu fase algen dretu, bo ki ta fika di mal. Modi bu bu ta fase, bu ta gasta bu enerjia, bu ta fase kusa pa algen, bo ki ta fika na merda mosi. Su ka ta kuidadu, doli, N ta fla nhos un kusa, munti algen Ta txoma-u, ta txora, ta pidi ajuda, Nelson djuda-m kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Mas kel algen ka ta sabe ki forsu ki bu ta fase, e kel algen ka ta da-u kumida pa bu papia, e ka ta paga-u bu tilifoni, e ka ta da-u nada. Basta gosi li nsin, N dadu ajuda pa N da-u, N da-u mil eru. Basta un diabus ben fla si, Oia, e da-u so metadi, e ka da-u tudu. Bo é sufisienti dja pa bu fala ku algen ma ta fla, Mosinhu, da grasas a Deus, lova Deus, bu ten un algen ki preokupa ku bo. Da grasas a Deus kel algen preokupa ku bo. Pamodi na kes mundu li, é ka sima nu ta kre pa nu ta vive nau, mosinhu. Na kel mundu li, é fudidu. Nton, é un monti sénas ta pasa, bizaru, fedju. Nojo. Mosinhu kabuverdianu gosi li sin sima sta li ami nta fasi tudu pa bo tudu bu ta txoman bu ta fla Nelson djudan Nelson djudan pamodi mesti modi nsa ta fronta nha ta kori risku ma gosi di nta djudau bu ta skesi si ndjudau verdadi pa fla mosinhu gosi li. N ta djuda-u, bo é kapás, pamodi diabus na mundu ten. Nos ten monti algen ki ta ri pájina sô pa sufrimentu, sô pa palhasadas. Bu ta partilha tra bu múzika, es ka ta partilha na ses pájina. Es ta odja-u duenti, es ta partilha. Es ta odja algen ta koba-u, es ta partilha. Es ta odja kusa ki é tristi, es ta partilha. Mas bu ten un nogósiu pa partilha, ka ta partilha. Pa es fase un live pa es. Es ka ta fase. Bu ta kumesa kai na realidadi pamodi, mosinhu, kabuverdianu é un rasa sima xuxu, sima diabu. Anos é kapas di sta dintu ku bo li sen da kosta bu papia di algen ki ta djuda-u. Mosinhu, dja N odja algen ki djuda. Ami N ta fla, ami sima sta li, ami sima sta li, ami si mi N sa ta prisiza di ajuda, ami N ta fla ami si N ta prisiza di ajuda, ki N pidiu ajuda, ki bo bu dan, na nha konsiensia, kenha ka kontenti ki ba pa mata kaiata o pu korda na piskosu mata kabesa, ami N ta fla ami si mi Nelson, si mi Nelson, ami Nelson rapasinhu di kiminta. Kriadu la fora sen dinheru, N ka kriadu ku dinheru. Ami omi, N ta sta sen dinheru, ma mi ta pidi Deus pa ka vai ta nha kumida pa N kume. Ami si mi mesti ajuda pa un ki mesti, o N sta duenti, o N paraliza, o N panha un kualker duensa ki mesti ajuda, ki N txiga na bo, ki N ten konsiensia ma N txomau na tilifoni, o, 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 abo. Bu oia nha sufrimentu, bu labanta, bu djuda-m. Si da kazu di pega ki sta la prizenti, si da kazu di pega dinheru na mo, é bo ki djuda-m ku ta pega dinheru ta fla toma, é bo ki fase tudu pa mi oxi. Mas kabuverdianu so é dinheru ta ta sega ka ta oia nada mas. Ami N ta fla na nha konsiensia, Deus ta trata di difende, duensa ta ben pa tudu algen. Tudu algen ta prisiza. Ami si un algen odja-m ma N sa ta prisiza di verdadi, fase vídiu i fase vídius ô fase iventu ô fase un kalker kusa na mundu ki ka mi ki fase, N ta fla kel live li, kenha ki atxa, kenha ki atxa, ami, nha konsiensia, sima sta li N ta tene prublema, un algen ta fase, ta fla, mosinhus, ta e flanu, e ta meste nos ajuda, nu djuda-l, o ku dinheru, o ku fase iventu, si bu sta la prizenti, e bo ki ta da-m kel dinheru na nha mon. Na nha konsiensia ki Deus ten, e bo ki ta da-m dinheru na mon. Si fasedu iventu ô fasedu festa ki for, ami N ta fla na nha konsiensia, A ki ta kolhedu dinheru, N ta fla nau, é kel algen ki luta pa mi, é kel algen ki ten tudu algen li, é kel algen ki dja ki dja gasta pa mi, é kel algen ki ki tene nos tudu li. É bo ki tra-m dinheru na mon. Sima bu luta, sima bu raganha boka, bu pidi ajuda, é si ku ta toma u ta da-m. Mas dinheru é un kusa. Ki aves nu ta na a ki nu ta fasel nu ta skese ma nu ta meste dia di manha nu ta skese mos no nu toma kuidadu munti algen a ki ta djudadu munti algen a ki ta djudadu ami N djuda algen ki oxi nen nu ka ta papia axu ki te blokian propi no nu kuidadu ku gosta di kusa ki nos ki ta buska nu toma kuidadu di kel kusa ki algen ki ta buska pa nos. Algen mesmu ki ata meste nesesidadi, so e oia dinheru e ta skese ma e sta duenti. Ami e omi ki N fase monti vidu ki N djuda algen. Ami ten algen ki N fase vidu ki N djuda ki oxi nen ka ta papia ku mi. Sima ki mi ki fai ta ruspetu. N ta da nos tudu ki sta na mundu, mosi. Mundu ten volta. Un monti di nos ki Deus ta da-nu kastigu, Deus dja sabe pamodi. Ka sta kuse ki yo fase pa tras ki oxi bu merese kel-la. No nu toma kuidadu, no nu toma kuidadu pamodi vida é so un, mosi. Ka nu pu kes kusa frenti ke nos ki ta buska. Ten un kusa frenti. Ka nhos skese ma vida é so un, karamba. Ka nhos atxa ma dinheru, mosinhu, dinheru é ka tudu na mundu, mosi. Tudu na mundu é pa bu tene vida ku saúdi, pa bu sta dretu. Kauverdianu ta sta riba po di kama, ta txiga dinheru, ta bira prontu. Nhu fla, é mintira. Ami ta da-m burgonha di un montis. Bu ta oia algen, mosi, bu ta oia eforsu di algen. Algen ta xinta ta djuda-u. Bu ka ta paga algen tilifoni, bu ka ta paga kumida, bu ka ta paga garafa di agu. Algen ta luta pa bo, ta inkomoda algen, ta fase kusa ki nen pa propi si kabesa ka ta fase. Ma na ora di kolheta, kel algen é ka nada. Ma mi N ta pidi tudu kenha ki kre juda pa juda. Bo ki judadu pamodi pamodi dinheru, dinheru kabuverdianu. Nu ta oia na Ulissi di nonde Luxemburgo da 4 milhon pa ba trabadja. E fla sta na Dubai ta kumi ta bibi ku si namoradu. Kabu mosinhu ami é omi ki ajuda algen, dja N djuda algen, N djuda ba da kara bai ben oxi ka ta fala ku mi. Kabuverdianu ka kre nada di ningen, kre so ajuda di algen. Monti di pesoa ki ta pidi ajuda, so oia dinheru ta bira prontu, ta bira ku forsa ki bo bu ka pode fadja na nada. Kabuverdianu ta djuda-u gosi di nsin, gosi di nsin. So un algen diabus pamodi kauverdianus sta un monti ki é o dimoniu sta un monti ki é diabu sta un monti ki ka bali mesmu bu ta oia na redi sosial ten un monti algen. ta abri ses ses pájina falsu, ta konta mintira di un kusa ki ka izisti. Sô ki mi ta fla ma si, ka nhos skese dia ki Dios ta txiga na nhos bera, ka nhos fla ma nhos fasedu korda. Ami é konsienti, ami é ki N ta fase nha ajuda, N ta ajuda, a ki N ta fase nha sena, N ta fase. Tudu kabuverdianu, maioria, a ki ta dadu dinheru, na ora txia dinheru, Tilifoni ta da, ta ten tudu. Mosinhu, nho ruspeta argen ki ta djuda nhos di simola. Pamodi ta ben ben tenpu ki nhos ta meste argen pa tra nhos koka na kaier ka ta tra nhos. Argen so pe ta djudadu so pega dinheru na mo ta fika ku vos altu. Ta fika dja di otu manera, so odja dinheru ta fika dodu. Ta fika dodu fora kabesa mosi. No nu toma kuidadu mosi. São munti algen ki meste ajuda di verdadi. Ami N foi nganadu pa algen ta fla Nelson ajudan ku kel kila. Mosinhu, algen brinka ku kusa ki bu ta mori é prigozu. Brinka ku kusa ki ki ta da kustu ku mori é prigozu. Ami aves ta da-m burgonha di un munti nos kauverdianu. Mozinhu, ami é omi, ami N ta era, ami N ta faia, mi N ta faz tudu kusa. Ta ten algen, mozinhu, bu ta ma, bu ta ta txoma, ta txora. Meste ajuda, N sa ta mori, kel-li, kel-la, tudu dretu. Bu ta sai di trabadju, bu ta fase live, ami N ta paga 90 eru, pur fla 10 kontu tudu mes di nha tilifoni. Bo ka ta paga el. Ami N ganha nha, mi N ganha nha, nha, mi N ganha nha sigidoris na nha brinkaderas, na nha, na nha palhasadas. Dja N obi algen ki mi Nelson djuda na pasadu. Argen grava i fla mi mi é un palhasu. Deus ta djuda ki bu ki bu ka ta duense, ki Deus ta abensoa ku ta un bes. Pamodi kes palhasu li ti oxi ka txomau na bu tilifoni. Kes palhasu li ti oxi ka nkomodau, ka sa nen si bu izisti. Nen nos é kara amigu. Ta sta argen riba po, ten munti argen ta sta riba po di kama duenti. Si prubléma el ka ta pensa na midjora, el ta pensa na ta flanu ki é un palhasu ki ta fase vídiu sima mi ku Seba ku rapasis, pa nos un munti réstu nos é palhasu na djuda, nos é besta na djuda. Pamodi, mosinhu, olhu non olha, korson non xora. Pamodi é un kusa ki é tristi, mosinhu. Bu ta sta riba po di kama ku ta ku sta ta morre, bu ta txora, bu ta txora, bu ta pidi ajuda. Mosinhu, ami algen ki djudan, algen ki djudan. Pamodi ki mi N ta fla nhos ma mi é gratu mudjer ki kasa ku mi ki ben ku mi di Cabo Verde. É un kusa ki N ten dintu di mi ti N morre. N ta dize, N ka tene nada pa N da-l, má N tene un kusa ki nu nase ku el. N ta dize Deus pa da-u vida ku saúdi, pa nada ka falta na bu kasa, ku sénpri ser filís. Nos kel-la na Kau Verdi nu ka ten. Mésmu ta txiga nintu ku algen, bu ta pâpia di del, bu ta fala mal. Mo si nhos ka sta ma gósi, tudu algen ta, nhos ka sabe intenson di kauverdianu é kuzê. Ten un monti kauverdianu ki é ki oi algen ki dja fasedu pa el. Mo si gravason na tilifoni é un kusa fásil, é sinplis. N pode ku tilifoni dipôs N txen pa pe korta la. Nos un monti kauverdianu nos é nos é suju, nos é lixu di algen. Dja N odja algen ta pâpia mal di algen ki djuda-l. Mo sinhor, mi algen ki dja djuda-m. Modi e fase kusa N ka ta oia palhasada Pamodi kantu ki e fase video ta djudau Kantu ki e sai ta pidi ajuda Pamodi mozinhu pidi ajuda e ka fasil mozinhu Pidi ajuda e ka nada Aguenta ku su na kabesa na kabesa ki tudu Dja N kustuma pidi ajuda pa algen Dadu 200, 300 euros Kel algen pergunta-m e ti si ki N dadu E ten sorti dja N mandaba el. Ami, avé bu ta fika tristi. Nhos ka oia manda ka seka di fasi live un bon tempu. Nhos ka ta rapara. Ami omi, kusa ki mas N gosta del e karni ku zekinha ku fasi nha live pa N brinka. Ma mi sempri N ta ben li pa mi, pa mi, pa mi. Nau, li, li ya sta 8 ora, mi N ba mi el ku nha manha meu. E pur isu N ta fla nos tudu, mosinhu, nu abrasa kel algen ki nu txora ma nu meste. Nu abrasa kel algen ki preokupa ku bu saúdi. Nu abrasa kel algen ki manxe ta abri boka ta pidi ajuda pa bo. Deus ta da-u bo midjora pa bu sta dretu. Bu ka meste fla di nada gosi. Ten un kuza ki N ta fla un kuza. Deus ka ta durmi. N oja monti senas kontise ultimus tenpu li. Na redi sosial sta un monti merda, monti lixu di pesoa. Bon dia, bon dia, bon dia. Ten un monti pesoa ki N ka sabe si é ser umanu ô é ka prontu, ma tudu é ka pa like, é ka pa avaliason nau. Ten algen ki ta sai di kaminhu propi. Mosinhu, redi sosial tene algen, tene algen ta mostra ma é ka nada propi. Redi sosial ten algen, ten algen ki sta ta fase kada merda. Ta dau medu. Ten dura nka mi sempri nta fasi nha live na nha kumida, na nha brinkadera, di keli kila, ma nha ma pa nten mas di 2 mes nka ta fasi live sima nta fasi ki nta da konsedju, nka ta fasi pamodi mosinhu e so pa djaiá mosinhu. Ten un monti senas ki é tristi, ami nta fla tudu algen, a ki algen djuda nhos. A ki algen djuda nhos? Nho dizeja-i pelo menu, polo menu, ki é di grasa, Deus tra-u vida ku saúdi. Ami ka ten ningen ki ta djuda-m, ki ta djuda-m, ki N ta obi ki dja djuda-m, ki N ba da kara ô N ba pa li, ki dja djuda-m. Pa algen papia mal di el, pa N blokia-l ô pa N djunta ku algen. Pur isu, kauverdianu, nos mundu, nos é ka nada, nau. Nos un monti nu nase konta pa nu ka fika na bariga. Un, na, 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 dos mes atras li sin, N oia un monti kusa ki mesmu ki algen sta duenti, bu ka ta xinti pena des. Bon dia nha kumadri. Mesmu ki bo bu sta duenti, bu sta difisienti o sta isu, bu ka ta xinti pena del. Pamodi kauverdianu ki pega dinheru na mo, É bazofu, é brabu. E ka ta skese ma e meste-bu. E ta manda propi. El ta manda na bo. E ta manda. E ta manda. Mi ta kre nos tudu, mosinhu. Nu da grasa a Deus nu ten vida ku saúdi. Oxi bu pode, mosinhu, na kel mundu li, pamodi bu tene bon karu, bon kasa, bu ten bon vida, bu pensa ma bu sta dretu. Djo gosi N ben la di ki nen tinha makina ligadu na brasu ta txupa-m pa tudu konku la dia. Ma N sta so ta pensaba na Zekinha ku nha mai, ku nha fidju, ku nha karni pa mostra ku bida. Mosi dja N oia un monti algen ki djudadu, ki djudadu, manda-m mensajen, fla, Nelson, ten serteza ma e da-m tudu dinheru? N ka responde-l, N blokia-l pamodi ka tudu konversa ku ta responde algen. Algen. Algen ki pidi ajuda pa otu algen, algen manda-l ajuda, manda-l ajuda, e ba trata, dipôs, dipôs nu kaba ten papia, papia, ma pasandu uns 8 mês pa li, e pergunta-m si N atxa si mo manda tudu dinheru. N ka responde-l pamodi N ka ta fala ku xuxu. Abo mesmu ki bu staba duenti, mesmu ki bu tene nisisidadi, mesmu kel algen, mo sinhor sabe mo anos ki ta djuda algen psikolojikamenti, si bo bu ka ten kabesa bu ta dodu. Bu ta dodu pamodi ta ten algen ki ka ta djuda ta fika ta kansa kabesa dja furta isu mas akilu. Ten txeu ki a dau dinheru ka bu da tudu propi. Ka bu da tudu. Txeu di pesoa ki bu ta djuda na kumesu bu ta djuda bu ta txoma ka ta risponde telefoni ma ku manda e pa papia. É pa N papia. Ka ten algen ku ta djuda, bu ta fla, ya, N ta djuda-u. Pa el mesmu, timenti bu ka fase live pa bu djuda, bu ta txoma, ka ta oia mensajen, ka ta risponde-u. Ami N prumenta kantu algen ki N ta djuda. Dja ku sta ta txoma algen, ta fla, ya, N fase live, ma inda ka djudadu inda. Na, na vos, ami N ka ta, N ka ta kome, N ka ta skrebe, mi N ta papia. I, i kaba N tene mas un mensajen pa mi N papia, li sin di mintira ki N konta, ki algen manda uns mensajen. Nhos obi. Kantu ki N fla, Oi, dja, oh, dja kumesa djudadu. Txoma-m logu diretu. Ami logu bu ta odja ma é dinheru ki é salvason. Munti algen ta sabe ka dinheru ki kre no. Dja N odja algen ta da katxa ka el ta djuda algen. Ta djuda algen. Na ora di pega dinheru, ta djunta ku algen pa mata kel algen ki djuda-l. Ma prontu, verdadi ta ben atoa. Mozinhu, N sta la Purtugal, algen manda-m un mensajen, fla-m é mi ki manda-l kel mensajen. Algen manda-m un testu di mensajen, un livru di mensajen ki algen manda, fla ma é mi ki manda mensajen pa kel algen. N ta koba algen. Mozinhu, ami é úniku pesoa na mundu Mi ka ta skrebe un. Ami N ka ta skrebe 3 linha di konversa. Ka ten ningen na mundu ki ta mostra mensaji ki N skrebe ku el un testu interu. Ka ten. Si algen manda, é mintira. Kenha ki sta li ki nu ta fala, si N kustuma manda-l un testu si, pa N ta mostra nhos mensaji di kes tipu. N ta fla nhos. Pa N ta mostra nhos mensaji di kes tipu ki si algen fla, kel algen li ka ta pera pa stika. Aki nhos ten faita di obu, nhos sta tudu dodu fora kabesa. Pa N ta mostra nhos é di kes tipu mensaji. Nhos para mostra nhos é di kes tipu mensaji pa nhos oia ma kauverdianu sa ta konta mintira. N ta mostra nhos é di kes tipu mensaji, kes tipu, di tipu di mensaji ki mi N ka manda gen ti oxi. Pa N ta mostra nhos, nhos oia li. Ami nunka N manda algen mensaji skrebedu asi. Ka ten ningen na mundu, na mundu, ki ta mostra mensaji ki mi ki manda-l asi. Ka ten. Ka ten ningen. Ka ten ningen ki ta fla Nelson manda-m mensaji asi. É mintira. Ker omi ker mudjer. Sta un monti di mudjeris ki a ki sta ku omi, nhos ta pinta papel so di tola. A ki omi kansa ku nhos, nhos ta fika nhos ta tenta fase algen vida un infernu. Nhos kuidadu pamodi na mundu e ka nhos ki ta manda no. I omi ka so un ki ta na mundu i nhos para di konta mintira. Nhos para di konta mintira, pamodi kel mintira ki nhos ta konta li, un dia nhos ta pegadu, un dia Deus ta kansa. É sima kel algen, bu ta meste ajuda, bu ta pidi ajuda, ku dadu ajuda, bu ta ben ku boka largu. Ningen, ka ten ningen, nen kel. Mostra mensaji ki mudjer manda. Joni, Só para te dizer que eu te amo muito, eu sei que tens que fazer que tu gosta que Pandi. Ami tanbe é omi, mi tanbe é bunitu. N ten ki manda-l mensaji. Manda mensaji di algen ki manda dja manda mensaji uns tenpu. Mi N ta guarda tudu kusa di mensaji, pur isu tudu N ta manda. Mi na Purtugal, ki N sta la, nhos ka ta oja ma gosi ma N ta ba nhas férias, nen N ka nen N ka ta fase kes bagansera mas. Pamodi ten monti kusa ku ta dexa pa tras. N kre ser un omi di responsabilidadi, N kre ser otu pesoa, N kre vive un vida di otu manera. Algen manda-m, fla Nelson, algen abri Facebook ku nha nomi, manda, ami ta fla, manda ka pa si kabesa, ma ten monti algen ki é palhasu, ten mintirozu, mintiroza, i algen ki ta bai lonji dimas, algen ki ta manipula pesoas, ten monti diabus. So ki ten un kusa ki ki Deus sabe, no nu ka ta ngana Deus, nu ta ngana nos kabesa. Aves ten monti algen ki ta buska, ta, e, txeu kusa ki é nos ki ta buska. Ami na nha di nobu manda mensaji fla Nelson ka bo puta ki pari bo ta kuma na nha mai nton Nelson bu ten koraji di manda ken mensaji so ki ta manda mensaji ta fla mi mi ki manda algen mensaji ami nta konsigi skrebe un testu nhos kustuma odja nta publika un kusa skritu kila ki nada so ku na boka ki nta fasi e pur isu ki nta fla mosinhus É ka tudu kusa ki algen ta fla ki bu kridita. Nhos toma kuidadu pamodi ten algen, nhos obi, algen, gosi tudu algen ta ten dos tilifoni, ta abri fe, ta tene, ta abri Facebook na otu tilifoni ku bu nomi, ku bu fotu, ta manda mensaji pa si kabesa, ki dja N odja, ta manda mensaji pa si kabesa, ta fla mi é algen ki manda-l. Ten munti algen ki ten gana pa e atakadu na redi sosial, ten munti algen ki ten gana pa algen koba-l, ten pa e pode atxa kusa fla, pa e pode atxa kusa koba. Ten munti algen. Ta koba algen sen fase nada. Ten monti algen ki ta konta mintira. Ten monti algen ki ta labanta algen alebe. So ki ten un kusa ki N sabe, Deus nu ka ta ngana nos. Deus é un, bu ta fase un kusa, mas bu ta, si bu pensa dentu bu kabesa, si bu xinta bu pensa, bu ta ngana bu kabesa. Un dia el ta volta pa bo. Un dia el ta, mosinha, mi nunka N ka abri nada falsu, pamo mi é ka falsu, mi é interu. Mi nunka, mosinha, ten kusa ki mi N ta pidi Deus. Nen pa N ka vive ku algen ki ta faze kel-la, mas prontu, alvês bu ta vive ku algen ki ta faze pior. Bo sabe? Pamodi na mundu ten kada algen ki ta pasa, ki ta ten kada sufrimentu, ki ten kada merda ki alvês di bo, bu ka ta liga di bo. Di bo bu ta fla, nau, kel-la di meu é ka nada. É sima la N ku nha dónu na mon li sin, alvês di vês en kuandu N ta xinti nha dónu na mon, ma N ka ta kexa ningen. N ka ta kexa ningen, N ta fika la ku ke ta venta sta venta sta mora la Portugal sa nta ku nha irma sa ta xinti un dor na mo pamo ta ten munti aves ki ku ku ta movimenta txeu i ta dueu ma gosi bu ka ta fla nada ki é verdadi pamodi ningen ka ta kridita na verdadi gosi. Abri boka bu konta mintira bu oia ti undi ki bu gosta mi nta ben live nta fla ma entradu na ku djan koredu ku el di kasa kela é normal kela si ka koredu ka ten nada na mundu ningen ka ta more na rua so munta gen na rua ka ta more ten munta gen kili kila kili kila ka nos tudu nu ta trabadja nu ten ki ta ten nu ten ki ta ten kabesa nu ten ki ta fla munta gen ta pensa di algen aves bu ta sta granda enganadu aves mundu ta ponta algen dedu ba ta ponta dedu pa bu kabesa ten munta algen ki ta tenta subi ta dixa algen na prizensa di Deus, bo ki ka nada, bu ntende? Ami, ami é omi ki el lambuta ku tantu ser umanu ki gosi N ka seta li. Ami so kre ser felis, mas nada. O restu ki sta foda-se, ki ba pa mar di kaieta, ba pa infernu. Ami ka ten ningen ta ben Facebook falsu pa koba-m pa afeta-m gosi. Ami nha problema nha mai ku nha fidjus. Ka ten ningen ki ta ta manda mensaji pa si kabesa, pa si kabesa. Ta fla ma algen ki manda. Ten algen ki ta faze kel-li. Ka ten. Mosinhu, na kel mundu li, antis di bu móre, bu ta paga tudu bu maidadi. Ami, nha maidadi dja N paga. Ki N ta paga, dja N paga. Dja N paga, dja N pasa mal. Dja N sota, mudjer dja sota-m. Dja N piladu pó. Dja N faze kel-li, dja N faze kel-la. Má ami, dja N ka viola, N ka mata, N ka furta, N ka faze nada. Ami, nha prubléma é nha kusinha ki N ta dadu N ta toma i ki gósi dja N para-l. Ma gosi ku ta para, ningen ka ta krita na bo, sandi? Pamodi, mosinhu, é bon na mundu bu fasi un monti kusa na mundu, bu vivi vida, bu vivi vida ki un dia si bu kre da un stop, bu kre ser felis, bu ta ser. Bu ta fla, nau, kel ki omi ta vivi, ami N ka vive-l. Kel ki mi ki ta fasedu di normal, dja N ka fase-l. Nton, gosi di sin, N kre so ser felis. Mas nada. Algen ta fla feru po tortu ka ta ka ka ken ki nasi fe po i arvuri ki nasi tortu ta mori tortu. Ma e ka na Europa no. Na Europa ten makina ku ta pui 3 dia ku ta atxa ya ta atxa kusa sta prontu. Ok, nho pera, nho pera komboiu pasa. Ami sempri, ami li, ami é live li ki N ta fasi nha live na Facebook. É un live abensuadu li ki N ta fasil, N ta xinti felis na meiu di matu i aki N ta sai di trabadju i ki N ta fasi nha live trankilu. N ka ta fasi live pa N ofendi ningen, ma N ta dexa nhas mensajes, mensajen bunitu, ma tanbe mudjeris, tudu nhos, nhos sabe ma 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 sempri nha live N ka ta skesi di nha mai, nha mai mudjer. N fasi un musika ki ta bai pa nha mai, pa tudu mudjeris, tudu mudjer ki N ta fla nhos. Nhos merese ser felis, nhos merese ser más ruspetadu, nhos merese, pamodi más di 30 pur sentu di nos mudjer kabuverdianu dja sufri agreson di omi, dja toma na ku di omi, omi dja faita, omi ta faita ruspetu so ku mudjer, kel-la é kusa ki nos tudu nu ta, ki munti omi ta faze, ten omi ki dja mata mudjer, dja da mudjer ku faka, dja da ku pó, dja da soku na rostu, kel muza li N fase pa nhos, manhan N ta poi. Data ki ta sai, tudu nhos mudjer ki nhos ta ama, omi ku tudu, ki nhos ta ama nhos mai, ki nhos ta ama nhos irma, ki nhos ta ama algen ki ta sta ku el, nhos partilha. Si nhos ka ta ama, ka nhos partilha. Si nhos ta ama nhos fidju femia, nhos partilha. Mensajen ki li N dexa-l, dipôs N ten fase un live pa kel-la, mensajen ki li N dexa-l é un mensajen, é un mensajen pa tudu mudjer. Pa tudu omi ki ta ama si mai. Ali na kel musa li, N ta odja, N ta odja realmenti kenha ki ta ama si mai. Mosinhu, si bu sabe kuse ki é mai, bu sabe kuse ki é un fidja femia, bu sabe kuse ki é un irma ki bu ta ama, N ten un mensaji pa nhos, N ten un mensaji ki N pa pui na musika, e un fla na manhan, manhan 5 ora N ta pui kes flyer ki ta sai, ma nhos toma ben atenson. N fla kenha ki ta ama si mai, ki ta ama si filha, ki ta ama si si nhos partilha. Si nhos ka ta ama ka nhos ta partilha. Li N ta oia realmenti kauverdianu mo ki fetu. N ka ta fla-u pa partilha di musika, pa mu kel é un mensajen ki ta bai pa tudu algen. Ki ta ruspeta kel algen ki pui na mundu, pa tudu kel algen ki ta ruspeta kel algen ki es pari, pa tudu algen ki ta ruspeta kel algen ki el nase na mésmu mai ku mésmu pai ô na mésmu mai ô na mésmu pai. Kel é un mensaji ki N faze-l. Mai, kel, kel nómi ki bu fla la, el ta sta na kel múzika la. Mai é manta. Mosinhu, mininu pasa na linha tran. Nhos oia la. Gosi ku ta oia ma algen ma ta móre fásil. Nhos obi ku se modi? Nhos oia la yo. Mininu pasa na linha tran, tran dja kumesa ba. Nhos oia? Nhos oia, nhos oia ma mundu mi é tristi? Nhos oia li so tran baba, e ka ta paraba. Nhos ba pasa na linha tran fitxadu. Nhos oia un kusa? Nhos oia un kusa? Ba pasa na linha tran. Ba pasa na linha, mosinhu. Nho modi ki korason dja ba-m pé. Mosinhu tran aki e bai e ka ta para faxi. Nho sa ta oia ma nho sa ma no na mundu e ka nada. Faitaba dos sugundu pa nomi finadu. Nho sa ta oia un kusa? Nho sa ta oia un kusa mosinhu? No nu toma atenson. No nu rasa nu pidi Deus pa djuda-nu. Pamodi no nu toma atenson ku monti koza ki nu ta bai. Pamodi é prigozu. Ta ba? Nha mantinha ka fla-m propi. N sa di ndu koi pamodi ka mon ka ta da. Mosinhu, kel mensaji ki N dexa na kel múzika li ta bai pa tudu kenha ki ta ama si mai. Pa tudu kenha ki ta ama kenha ki pui na mundu. Pa tudu kenha ki ta ama si filha. Kel múzika li. N rakatxa kadera N ten kantu tenpu N ta pensa fase kel musika li N txiga na un algen ki nu ta fala so di mai ku di kumida é ka algen ki ta fala na vida di otu algen é un algen ki ta manda so munti mensaji kel musika li manhan manhan e ta sai manhan manhan musika musika ta sai dia das mulheres N pripara-l más di ki un anu é ka fásil pa bu fase musika é ka fásil Alén di ka fásil, na mi ki ten mai más ô ménus duenti ku fidju, é ka fásil pa N fase, má N dexa un monti kuza pa tras pa N fase-l. Pamodi na nha vídius, ka ten nun vídiu ki N ta fase ki N ka ta fala di nha mai ku nha fidju. Ka ten. N pode ser bandidu sima tudu algen ta fla, má nunka N ka ta skese di nha mai ku nha fidju ki N pari. Kel muda li N fase-l pa tudu algen ki ta ama kenha ki pui na mundu. Primeru. Pa tudu kenha ki ta ama se irma, se fidju, se amigas, se mudjer. Kel-li é un mensaji ki N dexa pa nhos tudu, mosi. Múzika ka mi sô ki fase-l, N fase-l ku ku un kantor ki nos é grandi amigu. Alén di amigu, ta ruspeta ku maridu txeu. Sima sta li, ka ta da pa N fala ku nhos txeu, pamodi N ben la di ki nen ka ta xinti mo ta kumesa ben. I dadi ki N oia mininu propi ba sai ta linha di konboiu, konboiu ta bai, N spanta, mozinhu. Aseru, N spanta. Mozinhu, nos tudu aki nu oia linha di konboiu fitxadu, ka nu pasa. Ka nu pasa. Bon dia, bon dia, bon dia. Ka nu pasa. Nu toma kuidadu pamodi nu ta pô txoru na kasa riba, lágua na kasa baxu. Mozinhu, no nu ben mas un, pa mi nton ben fla mas un bes. Tudu mudjeris ki mi dja N vivi ku el, ki nu konxe, ki nu ka sta mas, nhos para di kansa algen kabesa. Nhos para di konta mintira. Pamodi ami. N ta da grasas a Deus, N ka ten prubléma ku ninhuma di nha fidjas através disu. Ki, ki la di Kau Verdi sénpri éra djuntadu na kunpanheru. Ka da géra. Dja konta na kasa nha mai, 5, 6, 4, 3, nunka ka ten konfuzon. Foi un bês ki da kumé na bafatana, mas kel la da bon. Rapasinhu tanbê éra mutu bazofu. Rapasinhu éra sima katxá di Lili i ta pari pa tudu konku la del. Mudjeris ki nu, ki nu, ki nu, ki nu vive, nhos para. Pamodi nhos oia manda ka seka di fasi nha live un bon tempu N aguenta bon N sta na N sta na trabadja nha musika N da stop pamodi munti algen ta sima es ta pensa ki es ta atxa mi é Onice pripara pamodi N fasi un musika pa nhos ta sai dia das mulheres pamodi mosinhu kusa ki mas N ta papia di el é karni ku zekinha N ten ki ta fasi un musika pa nhos mudjer si nhos sabi ti undi ki N ta ama nhos. Ti undi ki N ta krê nhos filis? Ka pamodi ma mi ami N fase mudjer sufri. Dja N toma na ku di mudjer, tudu algen ta era. Ma ten munti kusa ki si volta na pasadu, si volta na pasadu N ka ta fase mas. Ma é ka so kila nau, ten munti mudjeris tanbe ki N konxe ki si volta na pasadu N ta prifiri ka konxe. Nho diskulpa, ma ten munti algen ki bu ta sta ku el, ki yo vivi, ku ta vivi ku algen ki ki nhos pasa djuntu. Ki bu ta oia klaru ma bu ta anda kaminhu pa tras, ku ta oia klaru ma otu ave bu ta é sima bu ta sta ku un omi bu ta fla kel é un diabu ki entra na nha kaminhu é si ki N ta fla nhos ka bon ma N ta fla ma mudjer é diabu mas ten mudjer mosinhu a sériu mosinhu argen ten koraju di fla ma é mi ki manda mensaji mosinhu ami nunka na nha vida N ka manda ningen mensaji skritu. Kenha ki ta fala ku mi, mi ta fala más sô mensaji di vós. Ami N ka gosta di skrebe. Ami N gosta da sô ku kadera. Ami nha dedu N gosta sô di pika karni ku mexe ku zekinha. Ami nha dedu N ka ta uza-l pa N skrebe. Nhos ka ta intende purtugês? Oi, nhos ka ta intende purtugês? Ami nha mô é pa N pika karni pa N trabadja pa N da nha fidju kumida. Ami nha boka é pa N pâpia, pa N kume karni pa N pâpia. Pa algen manda un testu di mensaji pa fla ma é Nelson di kel jetu, mosinhu tudu kenha ki sta na mundu ki fala ku mi pa fla-m si N kustuma manda-l un testu di mensaji asi. Pa fla-m si é verdadi. Pa manda, pa posta. Ué, aves si N sta nha moku, aves N pode manda mensaji ma ka ta pasa 4 linha. I el ki sta bon ku ta bai tudu eradu. Nhos, mosinhu, omis, nhos toma kuidadu ku nhos nan prestinha ki ten dentu kasa. Ami, é sima Morena, Morena fla, ami N ka ta papia na mensajen, ami, ami N ka ta skrebe na mensajen, mi N ta fala. Ki mi un kalker kusa ki N ta fala ku bo é faxi pa sabedu ma é mi. Mosinhu, é faxi pa tudu algen sabe ma na. Fe ami kusa ki N ta fala ku el na Facebook N ta fala ku el si kel ki ta da ta da si konkistau o N konta mintira si kre poi na video pa oja ta oja mas skrebe N ka kel algen poi na Facebook falsu skrebe ma papia ningen ka ta fase pur isu ki mi senpri N ta fase nha senas ami N ta manda mensaji di vos ami N ta manda mensaji não N ten papel nin si N ten papel ami N ta manda mensaji Porra, mi ka ten, mi ten, ten mais ten papel. Ami, algen pa fla ma N mandai testu, ma mandel skrebe, nhu sô é Nelson ki tra konsedju, mosinha, mintira. Ka ten mudjeris a ki nhos ta ku omi, ka da mas, bu sta na bu kantu, bu ten bu familia. Nhos para di fase un omi infernu. A ki nhos sta ku un omi ki nhos gosta, ki ta kume nhos sabi, ki ta rabenta nhos pa tudu konkuladera. Nhos kuida, pamodi omi si kuidadu dretu ka ta larga mudjer faxi. Nhos ta fa, aki nhos tene omi na mo, nhos ta fase so merda. Aki omi la ka nhos, nhos ta fika nhos ta nhos ta nhos ta fika nhos ta konta mintira, nhos para. Pamodi bu fidju tanbe é mudjer, bu mai é mudjer, bu irma é mudjer. Nhos para di kes kusa la, di konta mintira. Si bu tene kusa ki é verdadi, bu pode fla. Ka meste konta, ka meste fla un kusa ki bu sabe ma é mintira. Nhos para gosi. Pur isu ku ta oia munti algen ka ta konsigi ten bon maridu pamodi abo bu ten korson pretu. Abo kela kela é duensa. Mudjer ku omi dentu kasa ta fika ta ta inferna nha vida. Ami ami un kusa ami ami kela ami so nfla pamodi algen ki mandan é un algen ki ta rispeta. Algen fla si Nelson foda-se un é un kusa ki nka kridita. El fla Nelson ami nunka bu ka fala ku mi di mensaji. N fla, Koma, mi N ka ta, mi N ka ta skrebe ku ningen. Mi N ta skrebe poku. Di ki jetu, verdadi pa fla, brinkadera, algen ten kusa ta fla, mas pokinhu. Parke N fla ma mandai un textu, N ta koba, N ta koba-l. I mesmu ki bo merese. I mesmu ki bo, N ta fla, N ka kel algen ki sta li, ki bu ta papia, o amanti, amanti N ka tene. N ta fla, N ka tene, N ka tene ningen pa kasa N kabesa. N sta di ningen di jetu. N ntende? Ta tudu algen. Ki dja nu ten, dja nu pasa un situason djuntu, nu pasa, N ka ta dizê mal pa nu, dja nu pasa sabi. Mas ka nhu ben fla-m kusa ki N ka fase. Ami N tene kantu minis ki nu ki nu namora na pasadu, mas mosinhu N ka ta xatia-s, ka N ta dexa-l la na ses vida. Ta abri Facebook falsu ku nha nomi, ta ba ta skrebe, ta fla ma é mi ki manda. Ta manda pa algen ki ta komenta nha sena senpri li. Mosinhu, kel kusa ku ta fase, kel manda ku ta fase, ku ta konta mintira. Deus ta pui un omi ku ta dentu kasa, bu amiga ta toma el. Pamodi na tempu ki bu ten bu ta fasi kel merda la, bu ta fasi, bu ta fasi kel merda la, é tempu pa kuida di bu omi ku bu fidjus. Po manda ma é mi, ma é mi ki manda. Deus oia bu amigu porkaria ki el ta fasi la. Ami N ta koba algen? Ma keli ka ta kontise un bes ku dos. Ami, ami prontu ta koba algen? Ami é bu kadera, verdadi pa fla, N ta manda koba kaiata, N ta fla, mi ka ta koba algen di manera ki bu ki ta txoma-m konta. N ka ta koba. Ami N ta rispeta nha mai. Ami N ten fiju, fiju ku 20 tal anu grandi. Mi ka mi rapasinhu. Pamodi N ten rostu sima djan di pitala nisen. Ami é rapasinhu bunitu, rapasinhu N ta kuida di nha peli, di nhas, nha belezas. Ami é un omi ki tudu mudjer ta kre tene. Mi é un omi kuzinheru, bazofu, mansu, dretu, ta kuida, ta sabe kusa. Kel otu nen ka meste fla. Nton, a ku nhos tene omi na nhos pé, ki nhos tene omi dretu, ki nhos ta ben ku nhos palhasada, ku nhos poka burgonha, ku nhos fronta, ku nhos kel-li, ku nhos kel-la. Omi ta kaba ta larga nhos, ta kaba ta xinti raiba nhos. Nhos ka sabe ma ta sta ku mudjer, mudjer ta fase kusa ti ku ta xinti noju del, ti ku ta xinti raiba, bu ta sai bu ta bai. Nhos ka sabe kel-la? Omi nhos, nhos ka pasa kel-la? Bu ta ten, bu ta sta dintu ku algen, bu ta oia kada es kusa ki el ta fase, ku ta oia klaru ma el ta sai di kaminhu. Bu ta odja-l, bu ta odja-l komu un dimóni dentu kasa, bu ka sabe? Ô na rua, ô undi ki for. Bu ta ntende? Nhos, nhos, nhos ka sabe, ami é kantu amigu el kustuma fla Nelson, mo nha mudjer ta fase kada, kada disparanoia ki nton el ta fase, alvês ta spanta, bu ta kaba ta disgosta di kel algen. Pamodi monti algen ta kridita más na si mintira, más na si palhasada, na si tulisa ki el ta fase. Ma si tudu algen ten un difeitu, tudu algen ten un palhasada ku ta fase. Ma mesmu a ku sta ma sta di kaminhu ama da reti, para, reti pa para. Bu ta oja algen. Bo sin ta kridita na propi si mintira ke sa ta konta. Abo sima sta li, abo bu sta ku bu sta ku bu algen na ora di ba toma konta di omi, bu sta so ta so ta bandona, so ta keli, so ta kela, dodu fora kabesa. Ah ki omi la ka nhos, ta nhos ta fika nhos ta manda mensajen, ta fika ta fla mi koitadu mi. Algen ku ta namora mas di un anu, mas di un anu nau, mas di kantu tempu, ta infiniza nha vida. E pa mon fla ma N sta solteru? N ka sta solteru nau! Ki solteru ki N sta? Solteru di merda! N ka sta solteru nau! Pora! E! Ami N ka pode, mi senpri N ta brinka di solteru. Ami N ka sta li pa mi N fla ningen, e N sta ku ta fla-nu, sta ku ta fla-nu. Nha sabura mi ki ta xinti-l, N ka ta fla ningen pa mi xinti. Pora, pamodi N ta gosta di brinka, ta fla solteru, kel-li, kel-la, kel-li. Kel-la nha amizadi ki N kumesa fase live, senpri N ta fla ki kusa li senpri. Nhos pensa un omi, nhos pensa ma mi N ta na kadera o ma N ta kume omi. E, mi si N sta sen mudjer N ta mori! Mi pa sta sem mulher nta mata cabeça por Ah Nelson e bu sta solteiro me? Si nsta solteiro kuze ku kre ku kre go? Bu ka ta peram pa nba buscau? Caramba! Ta manda mensagem pa kel otu e oia e e bo é amigo di Nelson papia ku el oia kuze ki ta fla tenta buscal oia sta kreu. Mi nka meste ninguém pa buscal no mi mulher ki ta busca mi. Na kornu ka ta doi nau. Ami gosi kornu. Ami kornu. Kantu N pula Kau Verdi N txora, N txora tudu. N ben odja ma mudjer ka ta poi ami kornu. Mudjer ta ta fasi putaria. Ta fasi putaria. Ami N ka ta sta ku mudjer ta pun kornu, N ka ta liga si. Si N fla nhos ma N ka ta liga, ma N ka ta liga propi. Si ka N pega ta fasi, N ka ta liga. Poi ku si pitada, ku si, abo kin ku si pitada i Não ka xatia não. Mozinho, é duedu ku tu ya mudjer dentu kasa ku si omi, ku si mininus, ku se vida dretu, ta finaliza vida. Abo si bu gostaba di nha Zé Kadiabu, kuidaba! Eh! Si wa aku atxa nho ka oia nho ser sima forminga, karamba mudjeris. Aki nhos tene omi ki ta kume nhos sabi, ta trata nhos dretu, nhos kuida. Nhos para di palhasada. Pamodi munti mudjer ta tene omi, bu ta gosta di omi pamodi ta kume-u sabi, ta tra-u dretu. Abo dja bu preokupa, na vez di bu preokupa ku da-l amor, ku da karinhu, bu ta preokupa ku si tilifoni. Na vez di bu preokupa di kuida di kel omi. Mosinhu, ka bu mexe na kusa ki eu sa mutu eradu. Ka bu mexe na kusa ki eu sa ma é ka di bo. Nhos para di ladruisa, nhos para di tulisa. Argen é sima un nhos nhos oia un konbersa di sima dja N dau bu lei na nha kara tudu bes ku mesti bu lei N sa ta dau oia un dia u ta pensa ma kara é di bo nhos intende ki konbersu li nhos para di nfinde vida argen ku ta ten mas di 3 anu 4 anu ta namora ku el nhos namoraba un bon momentu ami N ta fla mo si ami N ka omi ki ta ten dja nu dja nu dja nu pasa bon momentu asi nu ka sta djuntu Pa bo sai ku bu palhaçada pa mi Pa mi nessa di ki jeito pa mi pa ba pa mi pa ba responde bu merda ku ta fasi. Mina ami nem ka ta mexi ku el, nka ta fala ku el, tene si vida, ami ave ta dam pena di omi ki ta sta ku el, ta dam pena, ta dam pena di omi ki ta sta ku el, ta dam pena di omi ki ta sta ku el. Pamodi si bu ten un algen ta trata-u dretu, ruspeta-l, kria burgonha na kara, ser mudjer un bes na vida. Bu ta fika bu ta faniza nha nha vida ki eu sabe mi ku bo nu ka ten un bon tenpu, ami N ka ta limia bu nomi, N ka ta ben N ka mensona bu nomi na nha kantu pa bu fla ma mi ma N ami mensajen ma N ba kobau sima ki nu rabenta Zequinha bu ta un guladeru ki N mata bo. Ki waza koka bu tudu kongu la di ki nte kusa fla nka ta fla abo bo ta bu ta ben fla ngo ma mi ma ma ta txoma ma nta kobau ke mi ki largau ke mi ki blokiau ke mi ki fla nau e ka ta da mas pamodi wa ta wa ta wa ta wa ta pun fasi kusa ki nka kre ke mi ki flau ma nka kre e pur isu ki mi txeu bes ta kontisa ku un algen ki algen a ta fasiu kada merda nta guarda mensaji tudu pa mas tardi pa N dar konta dexa nha vida en pas. N krê kria nhas fidjus, N krê kria nha netu, N krê sabe di nha mai, N krê vive sábi, N krê konta ku un algen di verdadi pa N ser filís. Bo ta intende? Mas nada. Mas nada. Nhos para. Aki nhos ten un algen ki nhos ka sta, ki nhos tene un omi, ki omi ta, ki ku atxa ma bu gosta di kel omi. Kuida mas di kel omi. Para di palhasada, para di di tolisa, para di di pui internet frenti algen, para di pensa. Mosinhu, monti mudjeris pe atxa ma bu gosta del pa pui na internet. Abo internet bu é di meu. So manda na nos Zeka Diabu ka txeu nhos Ago gosi ue manda go na internet. Omi ku mininu e pa fla si bu ta poi kornu si bu podu e pa ka xatia nau mi nka mi nka ten ningen pa pun kornu mi nka ten ningen pa pun kornu grasas a Deus nka ten ningen pa pun kornu nka tene i algen si pun kornu ta da otu ta da otu algen si pun kornu ta da grasas a Deus pitadu di sel. Nunka ka bu atxa ma si omi pui kornu mo ta mori nau. Da grasas a Deus menus un, menus un diabu na bu pe. Ami N prendi ku vida, ku propi nha vida, N ka prendi ku kel ki algen fasen nau. N ben intendi ma algen si mai paril ku si zekinha, si mai paril ku si zeka diabu, si na kel la e ka ta manda, ami N ta manda na di meu. Grasas a Deus. Ami nha N pui, dja N pudi, dja fasi, dja kontisi, mas nada. Bo ku bu kapiton bu ta fasi kusa ku kre, mosi. Kuse ki mi, ami kon ten ki ta manda na nha kabesa pa manda na bu kadia? I sima mi N fasi ki bo pudi fasi, i normal. Mosi, ami N ta konta verdadi. Si nhos obi fladu ma algen mori, ma pun konu, i mintira. E ka mi ki mata. Nton, e ki mata nton. Nton, ami, abo ta manda, algen ta manda ti si kasa. Ten un monti algen. Pensaba ma omi ta fronta mensaji jetu di Nau, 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 nau. Nau, mi dja N pasa pur isu. Ami mi N kai na realidadi ma si algen ka manda na si kabesa, e ka ta manda na si, e ka ten kusa di manda mas. Ami N ka pudi sta ku un mudjer li sin pa fla, Mosinha, mi ka, ka ten un mudjer ki N vivi ku el ki ta fla si, Nelson, N ka ta la. Pamodi? É mi ki pariu? É mi ki ten 9 mes na bariga di bo? Nau. Bu atxa ma si N odja-u mo tabaku, ma ta sai ku bo sai, N ta dexa-u la, bo ten ki ta manda na bu kabesa. Sigi bu vida sima bu atxa ma bu debe ser. Abo su ka manda na bu kabesa, kin ki ta manda na bo? Ami bu atxa ma sima N sta li ma algen ta manda na nha kabesa? Pa fla Nelson, ka bu fase pa N ka fase. Pa fla Nelson, ka bu kume pa N ka kume. Mintira. Ami so N kre sabe di ki mi N ta ku nhas fidju, mosi. Ku nha kabesa pa N ser filis. Abo, abo mi sima mi é bunitu, gostozu, nsin ki N ta fronta. Ami aves, uns tenpu N larga seka di mudjer, mosi, munta algen ka ta kridita, N larga seka di mudjer. Pamodi? Tudu mudjer ku ta, ki nhos ta da un, nhos ta da un kaputada, ta fla, Oia, djo sabe kuse modi nu kume no kusa, ma djo ka sabe modi. Tudu algen dja sabe ma ta ten ki kusa ku ta da un kusa di vez en kuandu. Nau, ta kume do, un bes, do bes, ta fronta nha vida di un manera ki ka ta da pa sta. Mudjer ki nu sipara mas di 3 anu ku 4 anu, Sima ki diabu ta kamba nes, so ta labanta ta ben ta infronta nha vida. Es ta djobe algen ki mas ta kumenta, es ta manda mensaji a mi. Mosinhu, ami é grandi pa N vive nha vida di jetu ki N ta kre. Ningen ka sta obrigadu sta ku ne. No nu para di kes di kes e Ben, ben ta matau ku pila mundu li, sen bu ta si txuba ka txobe. Ben buska mi nu bai. Mosinhu, N ta fla nos tudu ki sta li. Mudjeris, nhos ruspetu, pur isu ki N fase kel múzika pa nhos. Nhos ten si nhos sabe ti undi ki mudjer é sabe. Nos nu fase sima furminga. La undi ki furminga sta, la undi ki sukri sta, bu ta obi furminga ta ruma. É la undi ki mudjer sta, nu ruma tanbe. Ma nu, nu kume, nu kume ku jetu, nu, nu ruspeta. Nu kria mas burgonha na nos kara. Mudjer, é ki nhos ten un omi tanbe, ki omi ta da, bu gosta di kel omi. Mosinhu, ten un kusa, algen su dadu amor, bu dadu karinhu, bu ten un tratu sabi, bu ta bai, mas bu ta fika ku pensamentu la, ti ki un dia bu ta kumesa ama mas poku. Ma munta algen, un mudjer gosta di ka ta pensa na, na abo, kel ki bu ta xinti, kel ki bu ta xinti, nha omi ta pasa mutu linha ku mi, kel ki bo bu ta xinti pa un algen, ka ten nada aver ku tilifoni, ten aver ku ruspetu, ku karater, mosinhu. Ten ruspetu, ruspetu ku karáter. Nos nu gosta más di nos kabésa. Nu ruspeta más nos kabésa. Mudjeris, ami N ta fla mos, mi mudjer é un kusa grandi pa mi. Pamodi? Mi dati ki N oja nha mai di fidju ta pari, ki N oja baxu di agu rabenta, ki N oja kabésa ponta, N kapri, N kai, kantu N korda mi N tinha 14 anu. N ruspeta mudjer pa oji. Na, abo omi sai ta dintu linha tra, ala pa N punha, pa nhos oja propi. Pa N punha nhos oja propi. Abo, ami N sta na meiu di, di algen ki kre mata kabésa. I kes kel algen li manda mensajen, el fla, Nelson, mi, ami, ami ba ta buska-m manenti. Mi dia ki nu kontra, nu ta di ku ta konta. Ami na nha obu ka ta manda. N konhe mudjer ki ta manda na nha obu inda. Pode sta pa nase ma ka manda inda, nu ta manda. Dja kumesa manda. Pankada pa tudu ka, e na ku, e na kila. Ami gosi si N sta ku mudjer ki N oja mo ta mastika, fika na bu kantu ketu, dexa Nelson di kel jetu vive se vida. Pamodi N tene mai duenti ki ta meste se kafe. N ten nha fidju, N ten nha netu ki N ta meste konxe. N ten tanbe nha vida pa mi. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nos, nu ruspeta nos kabesa, nu vive nos vida. Ten un monti kusa. Ami, sima sta li, ami N ta da nha konsedju. Ami N sabe kenha ki N gosta ô kenha ki N ka gosta. N sabe kenha ki mi N pode fika ku el ô kenha ki N ka ta fika ku el. Ningen ka sabe. Sô tudu kusa ten se dia, ten se óra. Ami N sabe ma mi N ka ten korason di maldadi ku ningen. Ami N ta brinka ku tudu algen, N ta ruspeta tudu algen. Ami N ka sabe kusé ki mi N ten na mi, má kel-li N ka sabe. Kel-li un dia N ten ki ta pergunta, ten ki ta pergunta algun di pesoa ki N vive ku el. Má ten algen ku ta vive ku el ki ta fla sô kontráriu pa mundu. Ten algen ku ta vive ku el ta fronta kabésa. Ten algen ki ta vive ku bo. Konsinha, mi N ka ten nen un mai di nha fidjas ki nu vive. Ten mai di fidju ki nu vive seti anu, otu oitu anu, otu três anu, otu dja nu vive dés anu. Nhos bai nhos pergunta. Ami ka omi ki ta kansa mudjer kabesa, si ka bazofaria. Si mudjer di nhos ta papia di mi, N misti papia txeu mal di mi, ka ten ninhun parti. Ami ka omi ki ta pidi mudjer pa N fla pa bu da-m dinheru i kel ki la. Mi ka omi ki ta da na mudjer, N ta da so ku Zé Kadiá. Ami ka omi ki ki ta inkomoda mudjer dentu kasa di kursia ô di fa kel-li ô di fa kel-la. Nau. Ami úniku kuza é gaveta ki N ta abri avi N ka ta fitxa ku laba losa ki N ka mutu gosta ma N ta tenta N ta tenta prende pamodi aves ta txiga data ki bo bu ten ki ta sabe N ten ki ta prende fase kel-la pamodi bu ka ta sabe dia di manhan. Pamodi ta txiga ténpu ki bu ten ki ta tenta fase tudu pamodi ta ten ki talvês kazu ta da. Pamodi kaza djuntu ku nos. Pamodi nos é ka nos é ka mudou na mundu. N ka pen nunka pensaba na kel kazu la, ma gosi N ta kumesa pensa ma ta txega un kazu ki bu ten ki ta dipende, bu ten ki ta fase tudu. Ami N ka ten prigisa di fase nada. Ami algen djuntu ku mi ka ta txora, e so ri. Ami N ta lenbra na tenpu di nha mai di nha fidjus. Ka ta konsigi xinera pa mi. Ami a ki N zoia mudjer dja sota. Pa mudjer pega-m ku otu mudjer, e ka kre pa N da kel otu kusa doxi ki e ta kre, e ta kre so. Ma kila mas N larga-l la Kau Verdi. Mi N ta kre fla nos tudu mudjeris, a ki nhos sta ku omi ki nhos ka kuida dretu, ki nhos ka kuida di omi dretu, ki omi larga nhos ki sta ku otu mudjer o ki sta ku si vidas, nhos para di infirniza vida di kel algen. Nhos para di konta mintira. Nhos para di labanta lebi. Nhos para di fronta algen. Na, ami mudjer ya so fla me ta sotan, me tranka mi patu, abo ya bai. Abo djo bai, dja bu bai. Pamodi? É por isso ki nha ta fla mosi, olha, mi la Cabo Verde, N sta na nha tempu. Mesmu dipôs ki N ben pa Europa, N fase munti sénas tanbê. Bu ntende? Menu kantu ki N ben Europa, N fase munti sénas tanbê. N vive vida. Mosinhu, N konxe 16 país na Europa. Mosinhu, dja N kóre kel kóre pa li, dja N ba pa li, dja N ba pa la. Má dja txiga un ténpu ki N fla, Nau, gósi bu ta krê ser filís. Gósi bu ta krê txiga un pontu pa bu, pa bu ten, bu ten apelidu di kel algen na un kualker plataforma. Bu ntende? Ami mesmu N ia pa tran di kasa. N txoru gosi ku txuba ta N ka fla kela pamodi N ta fla ke ki era ta Nhos obi si Ten un monti konversa ki N ta papia na nha boka Aves N ta fla mi é solteru Ten tenpu ki N ta fla ki é verdadi Aves ki N ta fla un senas é mas pa nu brinka pa nu ri Ami N ka ta fasi pa ngrada ningen no Mi sinplimenti N sta solteru Si bu ka kontenti Kuzê bu ta fasi ku mi? Mi N ka pode papia nada pamodi algen ka ta manda bo. Mi si fla N sta, N sta. E kuzê más? Ami N ta kre nos tudu, mosi, nu abrasa kunpanheru, nu ruspeta kunpanheru, nu fase kel kusa ki dretu. Mi N ta era sima bo, tu nu ta era. Má ka bu panha nha eru pa bu skese di bo pa bu infronta-m ami. Bu ntende? Ami. Mudjer ki no no dja no kume kusa ou mudjer ki no sta ki ta konta nho nha storia mas é nhas mãe di nhas filhas ki no vive. Ki nu vive djuntu, ki nu pari. Mudjer ki más N ta fronta ku el é mudjer ki nu ki nu namora sais, seti mês, un anu, dos anu. Ki nu ka muda djuntu, nau. Alguns, alguns ki ta bla bla, ma kel-la nen ka ta liga. Pamodi djo ka sabe modi. Ami mudjer ki nu ta namora, ki nu ta ki nu ta ki nu ta namora, na komesu tudu é bunitu, mu ta txega un tenpu, ami N kustuma txora na kasa di mudjer. N kustuma ba kasa di mudjer, mosinhu, la na kasa mudjer fitxa-m dentu kasa di sesta-fera ti kuarta-fera, dja N perde trabadju dja, dja N perde pon di nha mininu, mi tinha kontratu ofetivu. N dizanima, N fla, mosinhu, pamodi ku fase kela? Através di obu, ke ki mi N ten ki pare? Através di obu, ki obu pode kunpra na loja. Mosinhu, ten, ten mudjer ki ta da-u tudu kusa ki ku ka sta mas ku el, ki mudjer ta fase un diabu. Pamodi? Ami ki ta duen mas. É di un 3 ki nu ka sta mas bon tenpu. Mi ka sa si es ta deta es ta pensa na mi, o ku se, o, o es tene raiba, o es ta djunta pamodi ten mudjer ki é fofokera, ki é linguarada, ki ta papia txeu. A ku yo ten, ami a ki, i mi es tipu di algen ka ten ningen, mi ta fala ku tudu nha mai di fia, nu ta, nu ta fala, nu ta divirti, konta partida, sa va. Ma kada algen na se lugar, kada algen na se kantu, trankilu, nu ta papia, nu ta divirti. Ten un algen ki ta fla, nau, mai di fia ku pai di fia si papia, ma ta ka si, ka si ma nu ta pensa. Kel-la é pa fraku, kel-la é pa nan presta. Bu ntende? Si bo bu ten ki mentalidadi na kabesa, ah, N ka pode papia ku nha ex, N ka pode papia ku nha, ta monta, pamodi bo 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 nan presta? Kuzê? Ami N ten monti minis ki ki N tivi na Lixemburgu ô na otu kau, mas mi N ta kre nos tudu pa nu konta, nu ta fla mantinha trankilu, nu ta dansa trankilu, mas. Dja bai, dja bai, dexa otu omi kume, ba buska di meu. Nta dja txoma ngatadja. Nta dja ngama ngrosa kre. Ma bebida poku, zikinha poku. Abo go di sexta li kuarta bu txora, so txora bu. El pa mulher propi. Bu txora, bu ta fase mas nada. Nan, nka sta txora nau, nsta nsta dretu. Ami uniku kusa ki nfika tristi. E algen ki nhos ta ten nhos bon pasadu so fixi, pamodi nu ta ten so bon pasadu so fixi, dipos es ta kaba ta transmiti kes pasadu so fatela, ami ki ta dan dor, ki ta dan dor, ki ta dan dor, e kes mudjer ta ten se bon maridu dintu kasa, es ta fika ta inviniza vida di ex pa fora. Mudjer, ka ten kusa ki N gosta di mas di mudjer ki ku karni. Mudjer ku karni ku nha mudjer e nha mai, karni ki ta pun pa N rebenta Zé Kadiaba, tudu ku N Mudjer e Mozinho ta sai ku kada paranoia, ku kada ta konta mintira mozinho. Mozinho ami é omi ki dja pega mudjer abri facebook falsu na si tilifoni ku nomi di otu mudjer pa nha pa mi nka ta juda pa mininu mas nau. Djo ngatxa abri facebook falsu na si tilifoni ta signifika ma kel mina ki manda mensaji dja nodja. Ami é omi ki sta detadu dja N rebenta Zé Kadiabu pa tudu kongladera. Na vez de baleaba Zequinha pa tu na dita ku bo fresku, ta dexau ta durmi, pamodi ami é ki N sta dintu ku mudjer. Ka ten nun mudjer ki sta ku mi primeru dia pa e fla ma N durmi. N ka ta durmi primeru dia. Pa pa N sta ku bo gosi, kre primeru dia ô primeru bes, sugundu bes. Mi N ta ba ter ku bo gosi, sin kel dia é pa nu mata kunpanheru, pa nu baza kunpanheru pa duada ti maxi, ô pa nu papia. N ka ta durmi di kel otu dia, gosi N pode durmi. Ami, algen dja sabe ma N tinha mudjer, dja sabe tudu kusa, tra-m fotu di tudu manera. Nhos odja ti undi ki algen ta fronta. Tra-m fotu di un manera, pô otu na story, manda pa amiga. Ami un amigu di meu ki odja fla di kel jetu, ave maria di kel jetu. Ale bu ta kridita na algun amigu di verdadi, ten amigu ki ta fla-u di kel jetu, ave maria, amo, abo odja fronta. El fla, abo sta dintu ku rama? N fla sin. El sai, N ba di riba, N ba papia ku algen. El fla, mos, N odja mina pô na story, bo ku el ta da beju. Ta da beju, ta da beju sima ku sta na sonu. Kel-li é di meu. Anti omi oiau dretu dja kel-la é di bo. Anti di bu koba kaboku dja dja tene kasa fetu so pa mo. So pamodi dja N fla ma N ka ta manda bu skola Kau Verdi dja abo dja é purtuges. Tra fotu pui mos infilimenti filimenti nhos o Dios pur isu ki N ta fla mi Dios ka ta xa-m fronta bo ne mi N ka ten grosa di maldadi mos. Nhos mi ta konta mintira sin, ami N ten nha kabesa rixu sin, ô mi N gosta di nha kusinha sin, sen duvida. Mas si tudu algen ten korason ki mi N ten, mundu era diferenti. Mundu é diferenti, mosi, N ta fla di verdadi, mosi. Ami algen ki dja vive ku mi, ten monti mudjeris ki dja vive ku mi, ki dja pasa tenpu djuntu ku mi, ki ka nha mudjer, so djuntu ku mi, dentu di mesmu kasa, ô li ô la Purtugal ô undi ki for. Mosinhu, ami é na nha kantu. Ô pa N sta pa nu konta partida é na nha kantu. É ka tudu ki boka ta papia ki é verdadi, mosi. Ami tanbe N ten nha difeita, mi N ten nha kusa ki N ta fase. Detadu, ke sta ben kumedu, ki N baza-l más di 3 pó ku pa tudu ku N bularia, na vez de ba tobanhu pa e fase bon kafé, pa e da-m na kama, pa e ngoda, pa nton N da del otu zeka dia. Dexa-m durmi, N ka ta kosa obu. Dexa-m durmi, tra-m fotu, pô na stória. Mosinhu, N fla, Nhor Deus, oxi N ta oia si nho é di mi ô nau. Pamodi bu ata oia morti. Pamodi bo ka ta sabe kel otu mudjer é morti. Bo eu sai di kasa, bu pode fla, N ta, dja N ba kasa di nha amigu, dja N ba kasa di primu. Abo sta detadu la ku Zekinha, bu ta rabenta utru omu la dja. Ka mesma kusa ku mudjer ki dja sama bo i buru na txada ta fla, Dja, otu si purmenta kusa sabi, dja bai. Ami kel ómi txoma N fla si, pista N tilifoni N txoma, e ka na mesmu pais, N txoma un amigu di meu li, ah kel kila kel ma N dexa ti keta tomanhu, ami N sabe fase nha kusa, N dexa sima sta, ki ta tomanhu di blokia tilifoni, di blokia tilifoni, N pega fotu di stori N paga, N pega e tudu ke fotu ke tra N paga, e manda pa un dos amiga N paga, kantu ke ta sai dja N ka bistiba. Dja N ka bistiba. Ami nu, mi senpri N ka ta fata nha, nha fakinha na busu. N fla, so bu fla un kusa, mi dja N ba kadia. Não, mi ansa ki ba pa porta. Dai ku mo, ma N dai ku mo rixu. Porque mi N ten korpu, N ten nha korpinhu. N dai ku mo, N fla, sai, sai di sima mo, di ota. Dai ku mo, N abri nha porta. Dja da-mi un monti ropa larga la mo ka fika. N fla, algen ki ta pô na, ki ta, na, di kes tipu mudjer la, ta pô omi ta xinti noju, ta pô omi ta disgosta di bo, ta kaba ku amor. Ten manera ku ta konkista mudjer, a ku sta ku omi ku sta mete mudjer, ô sta ma nhos é ka so un ku dos. Pinta bu papel. Pinta bu papel di mudjer. Da kel algen amor, da karinhu. Luta pa kel algen, má ka bu luta ku forsa pa pa bu diruba ningen. Ka bu luta ku Monti mudjer sta ta luta ku forsa ku otu mudjer. Abo kada vês bu ta sta ku mudjer é sô prubléma ku algen. Bu é sô prubléma, abo sô bu ta manda mensajen pa kel otu ta koba. Na óra ku ta manda mensajen pa otu mudjer bu ta koba. Ser mudjer verdaderu, ser mudjer ku gara. Ka bu risponde mudjer bu ta na bu ta manda dizaforu ka bu risponde bu ka sta obrigadu risponde ningen bo sta abo obrigason é di pega kel omi di txupal ben txupadu di pega kel omi pasia ku el dal amor dal karinhu kel minina el ta kume mesmu fruta ku el ta kume. Si bo ata txupa má ben txupadu, luta pa kel algen ki bu sta ku el. Ka bu skese mudjer pa fóra, mudjer pa fóra. Pinta bu papel di mudjer. Da kel, si bu gosta di kel ómi di verdadi, ka bu responde ninhun otu mudjer. Pamodi bo, bo ka sta ku otu mudjer, bo sta ku kel ómi. Sô ki mudjeris, monti mudjeris é tola, ta atxa ma e debe e posta fotu di kel kusa ki é di bo pa bu tomadu el. Nhos kustuma oia algen ku fotu na Facebook dos simana? Abo nen si kre ranja ku ka ta ranja ku bo. Porque abo é grandi, ka bo ko ta sota, porque abo, abo, ami, ami n ten medu, mi n ten medu, mi n ten medu, mi n ten medu, pamodi ami nha korpu fraku li, pamodi mina kantu ke bai yo fotu, na ke ka atxa nun fotu mas. Ki oi ma N ka paga, e ben txoma-m e fla, Nelson, N ta mata kabésa. N fla, Si bu kre N ta leba kórda, bu ta mata kabésa. Bu atxa N ka ta leba el? N ta leba el, N fla, N ta leba kórda. N fla, el ta fla-m kusa, bu kantu ki nu konxe, nu papia ben papiadu. N fla, oia, N tene mudjer i kili, kili, kili. El fla, Nelson, ami N ka meste mudjer. N fla, ami N ta papia ku monti mudjer, monti sénas. Si N fla-u un kusa, bu pode kridita, é verdadi. Pamodi ten kusa ki ka ta da pa sukundi. É sima algen prenha ta fla ma el ka sta prenha. É sima algen ta fla ma fidju é ka di meu. Ô sedu ô tardi tanbe. É un kusa ki ka meste konta mintira. É un kusa ki ka meste konta mintira ma mi é ki si. Ma si fladu un kusa, si ten un kusa ku ta fladu ki é verdadi. Omi na kel ora duru, ami la stason ben. Nelson di Simone! Tudu algen ta fika ta ta obi. Tran ben, kama nu tran, kama nu tran ku mi. N ben manha transporti, N ben fla Nhordes. Pur isu ki N ta fla ma txeu bes bu ta sta ku algen. Kel-li na é ka nada. Kel-li, si bu sabe ma bu ten mudjer ku ta txega kasa, bu ta matadu. Ku txega kasa, ranja un kobu bai. Ô fika la. Kel-li é ka nada nau. Dja N kustuma sta ku mudjer. Nhos odja, mosi. Traves di obu di obu nu sta dja nu sta djuntu nu kume nu bebe nu sai nu pasia diskoteka i nu namora pabia mi si N sta dintu ku mudjer N ta konta mi si N ata ba un kau dintu ku bo ki sta fodas N ta mostrau ma mi é un omi ma omi ku mudjer ki sta djuntu kuse ki ta debe fase N ta dau tratu ku debe tra e bai dintu ku mi ma e ka ten suluson. Mi N fla si txeu dentu ku mi N ta kai ku faka N fla pa ka txiga nha bera N fla N ta da soku aah N ta da Medu N ta trena Mozinhu Mudjer dja odja la Es es odja pretu gostozu ta Es ta branka na kola ta Nhos oi E kel li é otu stória Kel li é otu stória Mozinhu avi ta ten so stória aves ki mi N ta ri aves ma aves N ta fika ku medu Kel li gomi fika ku medu. Kel-li, kel-la, bu ta bai djuntu. I oli, kel-li, yo, yo, yo mudjer fala ma yo, ma ta kria ta yo, ta bu kobu kre. Kel-li bu ka ta atxa. Kel-li nen no bu ka ta atxa ki fari kla. Nhos oi, e ten un, e ba ter ku mi. E ba ter ku mi no, ba dan surpresa. Mas, eu não sei sexta, eu não sei, eu não rebenta, eu não rebenta, trabalho cedo, trabalho cedo, eu não sei na casa, eu não vou na comida, eu não comi carne, carro refogado, eu não comi, eu não sei lá, tudo sabe. Nelson, Deus ta dau um mulher que ta pilau coisa. A mim mulher, um bes que, não, já tem dois bes que me pilaram coisa que enchendo me pilaram, mas aquele alguém também, chega a casa, filho, chega conche. Chega, fala, mamãe, ô mãe. Abo undi ku eu de viaji ku pasa ben pasadu. Ami si mudjer dan kumida pa mi kada ronda ki N ta da N ten ki ta kume. Nton obu ta rinka. Ami ken kre purmenta purmenta. Obu ta rinka ta bai infernu. Pamodi si trabadju é kela. Ami N ta trabadja di sedu pa noti N ka mori. Si rebenta noti moxi tanbe ka ta mori. Si ka é dor di. Nhos oia nhos stória di mudjeris, ma ten mudjer ki é runhu. Nhos sta djuntu, trankilu, nhos sta djuntu, kel kila. Mas ki ta ben kes stória li so na Facebook. Ami N ka ta, ami N ta fla, ami, ami fotu na nha Facebook N ka ta, N ka ta pui ningen. A ki N ta pui kel algen pamodi dja N pidiu pa noi. Mudjeris ki N ta pui na nha Facebook, un kualker ki ten na mundu. N ta fla na prizensa di Deus, a ki N ta pui na Facebook komu ma sta ku mi, pamodi dja N pidiu, doi na txon dja N pidiu pa noi. Pamodi dja N fase kel-la. Dja N kustuma pui fotu sin. Dja N kustuma pui fotu di mu di di dja N pui fotu di Paula kantu ki ki dja N pui dja N pui dja N pui fotu sin. Ma mi gosta ki N ta pui fotu di mudjer na nha Facebook pamodi dja N sin pamodi dja N dja N pidiu N fla N kre fika ku bo N kre fase un mudjer di nha vida. Ki N ta pui. Ma sima N ka ta pui mas. N ka ta pui. N ka ta pui nau. Ka pamodi ma rapende pa N pui nau. N pui, N pui ben pudu kel ki la. Ma gosi na nha Facebook kel li N ka ta pui. Na kel li N ka pui ti oxi. N ka pui ti oxi nen N ka ta pui. Si dia ki N pui fotu di un mudjer, N pudi fla kel la Nelson kre fika ku el di verdadi. Nau, kel la bu pudi pui na dia, ka ta fasi nada. E, osi. Mi na nha nu rabenta no Zé Kadiau ben rabentadu ki N sta ku Zé Kadiau ta da lansiada propi. Mi na ka ta durmi, ka ta durmi, ka ta durmi ku sempri. Mosinha, ami N ta ditesta mudjer ki nu sta djuntu. É kusa ki N ten el propi. A ki nu sta djuntu. N ka ta fla di mudjer ku su sta dintu, ka ta fla mudjer sima sta li dja N ba ten ku. Ai, ama di seu. E olha, bu ta sta ku, djo sai di un kau, djo ta ku mudjer na te kau. Pa ta fika na telefoni, sa ta fla si, ta da ngana punha fotu di mi ku bo. Kel la nhos para di kel palasiada. Omi é ki kre nhos, é ka bo ki ta pui, ne? Omi ki ta pui. Omi ki ta fla. Mudjeris, nhos kre pa omi da nhos valor? Si omi dexa omi ta fla, pa no pui na fotu mi ku bo, la bu ta xinti mudjeris, mudjeris sufisienti. Ah, dja-m punha fotu mi ku bo. Ten munti omi ka bu fla si ta perde tezon. Ntende? Dja bu suma perde. N konta storia di kel-li, bon, ta sai di tilifoni. Gosi n ten tilifoni nobu, Nelson pui di meu tanbe na bu. Ai, pa nu toma kuidadu. E si é verdadi kon. Nhos li, nhos oi, nhos oi mi n ta konta nhos verdadi. E, uai, ami n sta, n sta detadu. Dja na nha bon pa mi senpri é ki N deta. Ten un mudjer so ki nu ta namora ki N deta djuntu nun preti, ki N durmi nun preti. E fase un fotu propi. Ma riponde tinu, ma riponde tinu. Or, Mozinho, algen ku rostu di fone sabe. Vai responde telefone. Opa, não, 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 não. Onde eu estou? Vai responde só um alguém telefone. Deve moço. Nha mano, nha mano, está na live, aqui está ali, olha. Ok, ok. Ya. Mozinho, ami dja nu rabenta kusa ti ki N ta konta verdadi. Nen ka é ka kes tipu di mudjer ki ta aguenta salabanku sima u ta kre. Mi é ki N kume karni, N toma nha whisky, ki N sta vontadi mudjer linpu, N ta konta verdadi. Ô vai ô raxa. É ka bazoa faria nau. Mi N ta kre pa algun des pa ba pa N papia. Ta kel ki ta papia é kel algen kel ki ki N larga, kel ki ki kria un prubléma, kel ki N kustuma fala ku el palavra fatela. Ma bu pergunta algen ki N vive ki N namora pa fla pa ten bu pode ten kusa fla-m ma N ka gosta di bo ô ma N ten mi avê N ta fala munti verdadi pa mudjer. Ten munti ku ami N ta fla N ta di diretu. Mi N kustuma fla ô pora so ka ta wanha oxi ô bu ka ten ka ta kontenti. Dja N fla más di kuantu kantu bes. Ami N gosta di mudjer linpu ka omi sta di bo bai otu banhu ba fase un kusa kume u da kel omi kume. Da omi kume. Omi é ki da kusa é dadu del kumida é kume. Bu kre ti omi? Da kumida é kume. E nu kume, kume nu bebe trankilu. Dja N staba kansadu dos dia. N dia ta ma kel mina ten intenson ku mi so fatela. N si N odja fidju ki mi N ta ta matadu. Mina fla ma mi ma el é omi se gosta del ki oja ma ka ta fika ku el mi ta pega kusa mi ta sapa. Ma mina bai ku vol la na nha kusa ki mas N gosta na nha kabesa. Mi kusa ki mas N gosta na nha kabesa é nha obu. Ami nha valor é nha obu. Mi kusa ki N ten mas ki un algen pode gosta del so kila. Kebesa na txada. Mas nha ami detadu un korda nga termina ku faka sintadu si ku kuberta si ku fa ku faka ma faka oi kara faka ben faka ma ke faka mesa boka gudu ke faka di mesa mozinho nunka nka xinti tristi na nha vida vos ka sai ami de mi sta detadu asi di di asi asi rostu pa riba si ki sta detadu si tilifoni di meu sta riba nha bariga pamo nha tilifoni Si bu mexe nel txeu dimas, bu ta intende? E ta fika, e ta e ta vibra e so. A ku kori txeu dimas ta vibra e so. Pa un pui ka mesmu nha tilifoni ta dja na bu mo. Kel li ten un kusa ku ta N ka ta fla algen, N ka ta fla algen, ten un kusa ku ta kunpra ta pui na tilifoni, pero nkuantu bu tene bu tilifoni bu mo na bu tilifoni, se na mo di otu algen e ta blokia so. Intende? Tudu kusa Ku ta entra na nha ten kódigu nha Mi kantu ki N korda mi na staba pa riba mi asi xintadu ta djobe-m si la ku lágua na odju tinha kel faka kel faka é faka di mésa kel faka ki ta ki ta kumedu ma aki ma na kasa N ta pui kel faka na kusa nha kel kusa li N gorda dintu mi N tinha gana kontaba ki mi N ta pamodi sénpri ki mi N ta fla ma el ma el ma ki N sai aki eu ia ma un kau ma el sai ma mi ma N ten un korason mutu mutu sinplis. Ten algen ki nu kontra poku tenpu li fla, Nelson, bo é pesoa ki N ta kridita, bo é sinplis. Abo su fladu, bai, bai, N ta bai. Ami si Deus tene-m pa N bai la pa N matadu, N ta bai. Si bu sabe, bu ka ta bai. Ningen sabe ma el ta moreba, el ka ta bai, el ta fika la na kasa. Bu ta intende? Mora algen ti kume pa, sima ta kume pa, ta moreba, el ka ta bai. Yo, ami, kantu ki N korda, Ki N korda, N korda sima N xinti pezu riba di mi. Korda, es staba si ku, sima N korda di prósimu, parse ta, N korda si, si N korda si, pamodi tilifoni riba mi ta vibraba, hum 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 hum, pamodi ku pu monti kódigu, ta fika ta hum hum, algen talvez ta mandau mensaji, pamodi N ta, algen ta komenta txeu nha sénas, N ten monti séna na tilifoni ki N ta resebe notifikason tanbe, ta hum hum, kaba ku korda. Anti ka nu konta, e sta si, e finji ma e ta tra unha, ma e ta tra kusa na unha, ki é mintira. Un mudjer ta bater ku un omi, é lójiku ki ta tra, ki ta laba tudu kau, nton mo ki ten unha xuxu? Nsinhu di li, di la, mo si ten mudjer na mundu. Ki N ka ta odja-i komu mudjer. Omi txiga nu ben kume katxupa. Da nha kai koma. Bon sai sedu. Mozinhu. Mozinhu. Uniku algen na Lixonburgu ki N ta troka pratu é so Kledir. Mozinhu, e da-m un un tijela di aros ku inbonji ku nha 10 paimu di longisa. Ami N leba-i so katxupa, nha katxupa, nho sabe. Deus ta juda-m ku bo. Ki N sta ku uma inerjia. Mozinhu, kantu ki N korda, mozinhu, N fika maluku. Mozinhu, ami kantu ki N odja, N fla, abo, abo mesmu. El fla, Nah, mi ta txora pamodi N tene un família ki sta duenti. Mozinhu, ami N diskonsentra. Ami kel óra N fika N ta pensa. Dipôs el labanta. El labanta, N ka sabe undi ki el entra kel faka, N ka sabe undi ki el pui kel faka. Mozinhu, nha pensamentu ben na ki mi N ta ku nha fidju. N fla, mi nen nha netu N ka konxe inda. N fla, traves di nha obu, ke ki mi N ta ki pari N kol. Bo nen kumida bu ka da-m, nen novi mes bu ka da-m. Bo bu sai ma N ten otu konprimisu. Dja bo kre mata-m di tudu manera. Dja kustuma fla, el fla, Nha, un dia N ta, N ta, N ta, N ta, N ta tra, N ta parti bu forsa. N ben da konta ma mi na si forsa, mi tudu bes, ami, nhos obi, nhos obi, ami nha kaison ki ten korda, nhos obi, ki ten korda, N ta mara. N ta mara ku korda rixu. Ma si kre pega mi ô pesa ban ke faka ta sapa no. Ma mata mi tra ben mata mi. Mon sinhor, kel algen li ka mintira dja N baxou, dja N baxou un e kel algen vos ka sai. Sta algen na live li ki staba na ke xou, vos ka ta sai. Xintadu na mesa ku algen konpra N oia kel algen Dja pasa uns tenpu N oia kel algen Vos ka sai N ka ten koraji di konta nha mai ki kusa li Nha mai senpri ta fla-m Kenha ki konxe ki mi Ki mi ta senpri si priokupason E sabe ma mi é ka omi di mexe na kusa di algen E ka sabe ma mi é ka algen di briga Ma e sabe ma mi nha prubléma éra mudjer É pur isu ki mudjer ki ben Europa, mosinhu N ten, pur isu ki N kanta mudjer, pur isu ki N ta luta pa mudjeris, ma mosinhu ten mudjer ki é sima diabu, ten mudjer ki ta gosta, ten mudjer ki ta atxa ma omi ten obrigason di sta ku el, mosinhu ten, djobe. Ten tantu lei na mundu, ten tantu lei na mundu, ma lei di obriga algen sta ku algen inda ka ten. Kel minina li sin, so un obi si nomi, N ta transforma otu algen. Pamodi mi N ka pensa so mi ta mata-l nau. Ta ten algen ki ta dipende di mi. Mi N ten nha mai duenti, mosinhu. Nho sabe ma ves ta ten, é ka tudu fidju ki ta djuda mai. Nho sabe mi N ten fidju, N ten netu, N ten, N ten nha vida. N ten fidju pikinoti, ka pikinoti, es sta más o menu. Kel algen li, nunka N ka djoba, N fla, Nho Deus, bu ka ta ser felis, ma N ta atxa ma el ka ta ser felis. Pamodi algen ki ten kel pensamentu ku algen ki nen nhos ka vive djuntu, no nu kontra so noiti di lokura. É pur si omis, nhos kuidadu ku noiti di lukura, pamodi noiti di lukura ta pui mudjer ta gosta di di bo mal di ki se kabesa. Pamodi ten kel noiti ku ta sta ku mudjer, nhos ta kume, nhos ta bebe, nhos ta nhos ta rabenta ki ta pensadu diabu ta kamba na bo. Munti algen ka sabi ke ka sabi kela. Munti omi ta toma si kopu, o da si si un pedrinha, ba subi kama deta. Ten kel noiti brutu ki algen ta koka. Ten kel noiti fudidu mosi. Nhos ka sabe kela mosi. Ten kel noti ku ta pasa ku mudjer, bu ta ben, bu ta fika, bu ta pensa na kel noti. Bu ta na kaminhu, bu ta bu ka ta konsigi pensa. Zequinha ta papia, bu ta xinti fogu ta dau na kadera, ban, ban, mesmu ki omi. Nhos ka sabe ma kila ten. Ten kel kusa ku ta fase ki é fudidu. É ka tudu mudjer ku ta fase kol, ma ten mudjer ku ta klaramenti ten kusa ki mundu é fudidu. N ka kre papia na kel asuntu li, pamo nos tudu nos é ser umanu, nos tudu nu ten ten un monti kusa ki ki txuba ta txobe. Mosinhu, mudjer ta gosta di bo. Ten un monti mudjer ki ta gosta di omi di pa dinheru. Ten un monti mudjer ki ta gosta di omi pa stadiu. Ten un montis tipu di sta ku algen. Ten ki sta algen ku ta sta ku algen. Ten algen ku ta lenbra si nomi, ku ta lenbra ael ta bazau, ta lenbra. É ka pa fla ma omi ten kel uma zé ka diabu na. Ten un mosinhu, gosi mundu dja nu sta na utu sekulu ki munti algen mesti panha munti skola pa bu ser mas felis, pa bu gosta mas di bu kabesa. Ten mudjer ku ta pasa un dia ku el, ku ta txiga dentu kasa, tilifoni pa la. É morti na kazas baxu, txoru na kazas baxu, la ki tudu ta kontise. Mozinhu, dja sta bon pa oji. Xa N ba kasa, N ba kume nha katxupa rafogadu ku obu. N ta pui fotu pa so algen txega. N ba kume nha katxupa rafogadu ku obu. N kre pa txu, no, pa, no, pa, N ta na ora ki N ta panha bulu, N ka ta pega. Pamodi N ta fika ku nhos un bokadu, pamodi ki ora sta. Ii, N ka ta panha kel bula. Má si N kóre, N ta panha. Bon, gentis, nhos fika dretu. Deus ku nhos. Má fásil ma panha kel bula. Ten bu sai seti, N ta panha i i onzi. Nhos fika dretu. Deus ku nhos. Goria, ontem mesmo bo é grande, meu. Outro. Gente, nhos fika dretu. Mocinho, N sta un, un rapaz dretu. N ka tene ninguém pa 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 N ta fla nhos. Di ki sima N ta tinha nha membra pa li pa la, N sta na nha kantinhu ketu. N kre so ser filis, N kre so kuida di nha mai ku nha fidjus, ku nha kabesa. N kre pa un monti kusa na nha vida midjora. N tanbe, ka nhos skese ma nha múzika ta sai, múzika ki N fase pa nhos. Kenha ki ta ama si mai, ki ta ama si fidju, omis i mudjeris, nho ba nho partilha kel múzika. Manhan N ta pui fraia a partir di di 5 ora, 5 ora di tardi di manhan N ta pui i kes i kes kes kuza ku ta pui di múzika dia ku ora ki ta sai múzika ta sai dia di mudjeris. Nho fika dretu, un abrasu pa nhos tudu. Mudjeris nho ruspeta nhos kabesa, nho da mas nho valoriza nhos kabesa, nhos kuida di nhos kabesa, nhos kuida di nhos fidju. N fasi kel múzika li pa nhos. N dura N ta fase-l, N ta pripara-l, kusta-m karu nen ka baratu, mas ku fé na Diós, xintidu na Kristu, nha N ka fase-l, pamodi é sima N ta pensa na nha mai, é si ki N pensa na kel múzika, N fase-l. É un mensaji ki N dexa pa tudu nhos mudjeris, tudu kenha ki ta ama si mai, ki ta ruspeta si mai, ki ta ruspeta si fidju, ki ta ruspeta si irma, kel múzika N ka fase. Kenha ki ka ta gosta di si mai, ka meste ba obi nha múzika. Kenha ki ta ama si fidju, bai ba obi ô partilha. Ken ta pui ta sai. Nho, nho fika dretu, Dios ku nho, Dios ku mi. Un bon kinta-fera pa nhos tudu, pa Dios abensua nhos, pa Dios kuida di nhos, abrasa nhos, pa nhos trabadja, pa nhos kuida di nhos fidju, di nhos kabesa, ki tudu ta da sertu. Si bu ka ten oji, ka bu pensa ma manhan ma Dios ka ta da-u. I si omi dja larga-u, ka bu pensa ma Dios ka ta da-u otu midjor. Si trabadju sta mariadu, ka bu pensa ma Dios ka ta. Tudu é pa bu kridita na bo mesmu. Ka bu kridita na ningen i nunka ka bu fla ningen nada di kel ki bu ta fase ki é bon pa bo. Papia ku Dios. É sima ku da to parti ta fla, Ô Dios, ô nha mai, guarda tudu pa bo, bu rasa, bu pidi Dios pa abensoa-u bu kaminhus, pa bu ser felis bo mesmu, pa bu gosta di bu kabesa, gosta di bu fidju, pamodi ten munti kusa ki N ta odja ki ta dadu probidadi ki é mintira. Txau, Dios ku nhos, bon kinta-fera ku nhos, ki Dios abensoa nhos. Ki Dios abensoa nhos, ki tudu da sertu na nho vida, na nha vida tanbe, tudu na pas di Dios. Un bejinhu, riba panpana.